Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. 23-абилеб февралалъ Хьарга районалъул ЧӀалда росулъ тӀобитӀана тӀолго республикаялъул наихъабазул данделъи. Гьениб гӀахьаллъи гьабуна нилъер районалъул наихъабацаги. Данделъиялда кьуна баркалаялъул кагътал, бицана кин наял лъикӀ гӀезаризе, тӀулби гӀемерлъизаризе бегьулебали. Цоцазда лъалеб гӀахьал гьабуна ва ругел суалазе жавабал кьуна. Материалги буго, цинги гьадинаб баркалаялъул кагъталги руго, цӀакъ активный чагӀазе кьезе хӀадурун, бищунцин гьанже гьаб цӀалилан тӀадкъан дида аз. Баркалаялъул кагъат, хӀурматияв ХӀасан ХӀусен ГӀазизович, Дагъистаналъул хасго магӀаруллъиялъул наихъабазул рахъалдасан нижеда наихъанлъиялъул гӀилму ва гьелдалъун хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялъул хӀукъукъал малъиялъул нижее гьабураб квербакъиялъул дуе баракаллагь ва даимаб дугӀа. ХӀасан ХӀусен, шапакъатал гӀемерлъаги. Аллагь разилъаги. Аллагь разилъаги, гӀелмуги, кинаб нижер щваги беклъе. Аллагьумма амин. Дуе рагӀиги буго гьанже кӀалъазе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. ХӀурматиял наихъабазул жамагӀат. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугоха, тӀоцере нилъ гьадинал бусурбабилъун рижарав, цинги нилъ гьаб хӀалтӀиялъе рес бугел, гьаб гьабизе кӀолел, бажарулел, гьалъе лъай бугеллъун, гьадин цоцазе рокьи бугеллъун, гьадин цинги заман-заманалъ цоцаде данделъулеллъун нилъ гьарурав. Гьанже, алхӀамдулиллагь, гӀалаха нилъер чамго сон буго гьаб наихъанлъи гьабизе данделъараласа, цинги цоцазехун ургъел бикьун, цоцазехун цоцазда лъалеб жо гӀахьал гьабун, наихъабаца мисал бихьизабуна, цоги-цоги ишал рикьа къотӀун, цо дагьазаб, цо определённый къадарала биха бичун уна бугеб заманаялда, гьал наихъабаца бихьизабуна жодор кӀудияб гьунар, гьаб Дагъистаналъул халкъ цоцаде гӀагар гьабизе, цинги цоцазе садакъа-къурбаналъул квербакъи гьабизе бажарулел, цо жодорго хасаб щулияб иман бугел гӀадамал рукӀин бихьизабун бажарана, цоцазе бугеб рокьиги бихьизабун бажарана гьал наихъабаздаса. Гьединго бихьизабун бажарана гьал наихъабаца цоцазе кумекалъула квер бегьи, квер бегьаралго, цоцазе ракӀалги гӀагарал, цоцазе кумек гьабиялъе гьединал чагӀи рукӀин. Гьанже кинниги наихъанлъи цо Аллагьас Къуръаналда бисмиллалдаго цӀар лъун, цинги наязде илгьам гьабун, гъодин кинабго жоялдаса тӀокӀ гьабураб, гъоб жо гьабизе нилъеда хаслъараб, нилъ гъоб гьабизе бажарулеллъунги Аллагьас гьарураб заманаялда нилъги рукӀине ккун бугоха, гъолъе мустахӀикъал чагӀилъун чара гьечӀого нилъ рукӀине ккун руго. Гьанже гьечӀого хутӀула гьечӀоха, нилъеда гьоркьоб, цоцазда аскӀоре тӀаде гъоркье росулъ гьал наихъаби цоцазда тӀаде гъоркье рачӀараб мехалъ, доб ахуралъул бетӀергьабаца цо дагьаб рахӀат-хвей гьабичӀогоги хутӀула гьечӀоха, гъозда лъангутӀиялъ батилаха гъоб, гъол наихъаби халкъалъе, чӀахӀкъулалъе, гъоб кинабго жоялъе пайдаялъе гурого, гъоб най букӀунаро. Наялъул чӀагоялъулги бугоха пайда, наялъул хваралъулги буго пайда. Най буго безотходное производство. Отход букӀунаро наялъул хваралъулги чӀагоялъулги. Гьединлъидал наялъун гъоб хурхен чӀаголъиялъеги кӀудияб кумек лъугьуна, цинги гъолъ опилять гьабиялъун нилъер ахикь хури пихъ, бижи гӀемерлъула. Цинги гъозул наихъанас бахъараб гьоцӀо, наихъанасул букӀунаро, наихъанас бахъараб гьоцӀо, наихъан вуго всего лишь гъов чӀахӀалаги, гӀадамасдаги, наялаги гьоркьов вугев хӀалтӀухъан, гъос гъоб чӀахӀаласа наяз бакӀарараб, гьагъаб нигӀмат, Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьураб гьагъаб жо бахъун гъоб инсанасухъе щвезабула. Цоясе садакъаде кьола, цоясе сайгъаталъе кьола, цогидасе бичун кьола, найихъан бетӀергьанаб жо щибго букӀунаро найихъанасул, кинабго гьагъадин бикьа-къотӀи гьала, тӀасияб соналъ къватӀивахъа вахъинале, къанагӀатабги найихъанасул хутӀуларо, жиндирго рокъоб хадуб-хадуб кьезе, бичизе жоцин гьечӀеб хӀалале ккун гьедин унаха. Цинги гьанир гӀемерал руго лъаялъул бетӀергьаби, найихъанлъиялъул лъай бугел руго, цинги гьединго гъоб гьоцӀоялъул хӀакъалъулъ, гьоцӀоялъул дару-дарман кинаб букӀунеб, щиб гьабун гьабула гъобали гъоб лъалел руго, иншааллагь, Аллагьас хъван батанани, цинги гӀенеккаразе гӀахьал гьабилаха, лъаялъул бетӀергьабаца жодохъго бугеб лъай, иншааллагь, Аллагьасде хьул буго, нужее киназего, нижеегоги, нужееги пайдаяб данделъилъун лъугьинин жакъасеб гьаб нижер данделъиги, гӀенеккаразеги, гӀинтӀамуразеги Аллагьас гьединаблъун гьабигиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Цойги дида аманат гьабун бугонаха гьаб нилъер гъоба сан нилъер кьураб шапакъат, исламский централе арамахалъ, цинги нилъер гъоб исламский централе хӀалтӀизе кумекалъе аралъухъ нилъее гъобаса кьураб шапакъат, цинги гьал найихъабаца дида тӀадкъан букӀана цӀунизе, алхӀамдулиллагь, гьанже лъизегӀан ясбер гӀадин цӀунизе цӀунун, гьанже асул бетӀерлъунги халадихъе тӀадбуссинабулеб буго, хадубехунсел мустахӀикъал гӀадамазухъе кьезе бугинха. Къокъиса данделъи букӀарахъал нилъеца единогласно, нилъер магӀарул найихъазул председательлъун вищулана Халид. Халидица гӀемер хӀалтӀиги гьабуна, гьабулебги буго, нужеда лъалеги ватила, бу Пакистан лъаларездаги лъазе, гьанже Халид витӀел хъарай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Диналъул вацал, нилъ киналго рачӀун руго, гӀемераб нухги тун, рокъов гьабулеб хӀалтӀи-пишаги жибго тун, хъизан-лъималги рокъор тун, сапаралъул захӀмалъиги бачун, хӀурукъалги цӀун гьаб бакӀалда щун руго. Гьанже гьаб бакӀалъа нилъ гьаниб данделъиялдасан, гьагъаб нилъер бихьараб захӀмалъи гӀакъубалъе бащада хайир нилъее тӀаде щвечӀунани, гьаб гьабурал организаторазеги гьелдалъун кӀудияб захӀмалъи мунагь бугоха. Гьанже, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда, нилъ чӀаго чагӀилъидал, чӀаго чагӀазул хатӀа мунагь ккечӀого букӀунаро. Цоцазда кӀалъалеб мехалъ даниги гьаракь борхинчӀого хутӀуларо, магӀарулги рукӀун цо гъибат-бугьтан ккечӀогоги хутӀулел гьечӀо. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, гьарулеб буго дица, дир ккара-тара жолтӀаса тӀасаги лъугьа. Дунги тӀаса лъугьараб буго, гьединго нилъ кинацаго цоцадасан тӀаса лъугьин тӀалаб гьабулеб буго. Ахираталда Аллагьасда цее рахъун чӀезе кколеб бугелъул. Цинги общий рагӀабаздалъун бицун щибха гьабилеб, нилъ гӀададе заман инабизе ресги гьечӀо, дица цо дагьа къокъ гьабун бицина, гьабсагӀат дир бихьулеб Дагъистаналда лъугьунебги ситуациялъул, росизе лъугьунани. Дагъистаналъул найихъанлъиялъе, диналъул вацал, цӀакъ кӀудияб хӀинкъи буго гьабсагӀат. Лъабго-ункъо соналъ цебе нилъеца тӀагъалда жани рамкаби лъезе ругьун гьарулел рукӀана. Гьанже саламатияб гӀелму-лъайги цӀикӀкӀана. Ваткаби рахъизеги къватӀиса пачалихъалдаса, Германиялдаса, Австриялдаса, бакӀ-бакӀалъа нилъеца маткабиги рачӀинаруна. Иншаллагь, нилъеца жегиги гъол маткаби рахъулел къагӀидабиги лъазарила, облетникалги гьарила, цоги хӀалтӀиги гьабила. Гьеб хӀалтӀи гьадинаб цебе билълъунеб букӀаго, цӀакъ кӀудияб хӀинкъи буго нилъер найихъанлъиялъе, нилъеца гьабулеб магӀишаталъе, нилъеца тӀалаб гьабулеб хӀалалаб ризкъиялъе. Гьеб щиб хӀинкъи бугеб абун нужеца цӀеханани, тӀоцебесеб иргаялда дов министрас сельского хозяйства и продовольствия абулеб буго, найихъабаца, Дагъистаналъул найихъабаца потребность гьацӀул обеспечить гьабичӀила 50 проценталъ гурогуна Дагъистаналда. Дов министр продовольствия вугелъидалха, сельского хозяйства и продовольствия. Гъов вынужденный вуго къватӀиса зани ахӀизе, цоги нуцӀа бичулел чагӀи. Гьанже гъоб къватӀиса бачӀараб гьацӀуца нилъер рынок, нилъер гьаб, нилъер соцӀо бичулеб бакӀ дадаккун, дадаккун занимать гьабулеб буго. Нилъер гъоб гьацӀул багьаги гъода рекъон дадаккун гъодо ккезе буго, наихъаби. 70% исана, 70% гьацӀул рынок Дагъистаналда российский гьоцӀоялъ, Башкириялдаса бакӀ-бакӀалъ гьоцӀоялъ занимать гьабулеб буго. Бокьараб гьоцӀоги буго дуба, горный абун буго, цинги разнотравье, цинги лесной абун цин руго батӀи-батӀия. ГьоцӀо лъолеха. Нилъер гьагъаб рынок, лъагӀалил ахиралда 90% гьагъаб рынок занимать гьабизе буго привозной гьацӀуца. Гьанже дихъ щвараб данныялда рекъонха. Министерство сельского хозяйства, гъозул задача буго, продовольствиялъ задача буго Дагъистан обеспечить гьабизе гъоб продукталъ, доз гъоб гьабизеги буго. Гъолъул нилъее наихъабазе зарал гурого хайир кколароха. Гьагъадин опасностьги букӀаго, нилъеца щиб гьабизе кколеб, нилъер наихъалъе гӀодой ккечӀого букӀине? Наихъалъе лъун буго лъабго направление, дида бихьулеб бакӀалъ, основной направление, гъолъулги направлениеял гӀемер руго. Лъабго основной направление бихьула. Цо буго нилъеца гьанже лъан гьабулев ара гьоцӀо. Гьелъул элитный гьоцӀолъул брендил абула, гьеб элитный гьоцӀо нилъехъа лъицаниги бахъизе гьечӀо, иншаллагь. Нилъер буго Россиялда гурониги бищунго лъикӀаб гьоцӀо. Гьеб гьоцӀо, амма гьелъул рынок буго 10%. Гьеб рынок хутӀизегӀан гьаб хутӀараб гьоцӀо нилъехъа бахъине кӀудияб опасность буго. Нилъеца гьеб гьацӀул направлениялдасан кӀудияб пайда босизе рес гьечӀо гьабсагӀат, элитный гьацӀул гурого. КӀиабилеб направление буго пакетное пчеловодство. Кутакалда гьабсагӀат перспектива цӀикӀкӀараб буго пакетное пчеловодство. Лъабабилеб направление буго матководство. Ранний маткабиги Дагъистаналъул цӀикӀкӀараб авторитетги, южный регион букӀинги, гъолъ кутакалда санагӀат кьезе буго нилъее, наихъалъ нилъер цетӀезабизеха. Гьанже гьоцӀо гьабулеб къагӀида нилъеда киназдаго гӀемерисезда лъала. Пакетный пчеловодстволъул нилъее гъодинго нилъеца обеспечить гьабулеб гьечӀо пакетный пчеловодстволъ Дагъистан 10%-лъицин. Нилъеца гъол тӀада хӀалтӀи гьабунгутӀиялъ. ГьабсагӀат гьагъаб жо обеспечить гьабунгутӀиялъ бачӀунеб буго къватӀиса, особенно Узбекистаналдасан, Таджикистаналдасан ва гьадин киб батаниги, гьагъал азиатский хӀукуматаздасан. Жеги хӀатта Китаялдаса бачӀунеб абулеб буго, Казахстаналдаги бачӀун, Казахстаналдаса бачӀунебила пакеталха. Гьагъаб пакетный нилъер ани завозной наяца нилъер трутневый фондги хвезабулеб буго, нилъер гьабулеб наихъалъеги нахъ ккезабулеб буго. А гъоб нилъеца обеспечить гьабичӀунани гьагъаб рынок, гьагъабги нилъехъ кодоса уна. Гьанже гьабсагӀат единственный с нуля байбихьизе рес бугеб жо буго наихъан, бокьарав гӀолохъанчияс, цо дагь гӀарацги балагьун, ичӀго-анцӀго пакетги босун, жиндиго магӀишат гьабизе рес буго гьабсагӀатха. Цо кӀиго-лъабго лъагӀалидаса гъодин рес нилъеца гьадин гьаб танани, дозие долги рес щоларо. Россиялдаса буго кутакалда интерес южный регионалъул. Дозие къваригӀун буго гьаб бакӀалда жаниб рачӀун, Дагъистаналда рачӀун, пакетный пчеловодство гьабизе, ранний маткаби рахъизе. Нилъ хӀалтӀичӀунани гьаб направлениялда, нилъехъа уна гьаб, нилъ хӀалтӀизе ккола цинги чиятӀе. Гьеб буго абизе бокьараб жоха. Гьанже гъоб пакетный пчеловодство цо дагьаб цӀияб жо букӀиналъ, гъоб нилъеда гӀемер чиясда лъалеб гьечӀо, гъоб лъан бицананиги цо гӀемер кутакалда бичӀчӀулеб гьечӀо. Гъоб кинан гьабизе бегьулеб, цо гъутӀас тӀасан бицине буго, основном ГьоцӀалъа МухӀаммадица, ас изну кьунани цо кӀиго-лъабго рагӀи дицаги бицинеха, нужер изну батаниха. Масала, общий хабаралда течӀого букӀине гьабиз абулеб, хабаралда ракӀарун ругелъидал. Гъолъул букӀунеб къагӀидаха, гьале гьадинан тӀалаги босун, гьоркьоб перегородкаги лъун, нужеда рагӀун ратин гъол шестирамочникал, семирамочникал рукӀаха, восьмирамочникал рукӀа. ТӀалалда перегородкаги лъола, гьаб цо рахъалдаги лъола на, гьаб цо рахъалдаги лъола на. Ихдал байбихьула развитие, тӀоцебесеб на хисарабго, рани гьаб зимбавални наги тӀаса араго, гьаб бакӀалда нилъер на гӀураго, гьаниса босун, цо рамка гьаб рахъалъан лъола тӀалини, цо рамка гьаб рахъалъан босун лъола тӀалини, гьадинго цоги тӀалалъусаха гьадин гьоркьоб бикьара. Гьаб рахъалда лъугьуна гьаламикалда цӀия тӀала, лъуна жани кормовой рамкаги. Гьадин цоги тӀалалъусаги цо-цо рамкал босун, цо-цо рамка босун лъола гьаниб. Гьанже нилъер лъугьана. КӀиго тӀала лъугьинчӀищха? Гьанже гьажесала цо чанго закъо аралхала, гьаниса гьуги босула гъодинго рамкаби, гьанисаги росула гъодинго рамкаби. Гьединан нилъер Дагъистаналда гьабизе рес буго цо тӀалаялъул 25-26 тӀала. Пакеталха. На следующий сезон. Гьав жо, наихъаби, нилъер буго реальный возможность. Щибав чиясе. ГьабсагӀат гьаб бакӀалда ватанани 100 наихъан, 100 наихъанас щибас гьабунани 100-100 гьадинаб пакет, гьесие жодойгоги буго гӀарацха, гьелъул спросги буго кутакалда кӀудияб. Щибасехъе щола нужее по 500 тысяч гӀарацги кодой. Гьаб хвара гӀарацни гӀезегӀан холун гурого лъугьунаро абха, букӀананиги цо ихдал кодой гӀарацги щола. Гьелде спросги букӀуна, жеги дуба къватӀисан бачӀуни, Дагъистаналда бачӀуни гьагъаб наялъе нилъеца преградаги лъола. Жеги тӀасие соналде нилъеда кӀвезе буго цингиги Россиялде на бичизе. Жакъа нилъе Шамилицаги, цинги цогидацаги гьаб бакӀалде Россиялдаса бачӀун добе 1500 километр рикӀкӀадеги ун, наги босун бачӀун гьаниб. Нилъер Дагъистаналъул авторитет буго гьабсагӀат кутакалда. Кутакалда авторитет буго наихъанлъиялъул Россиялда. Метер сесала дол рачӀине руго Шамилихъе, нилъеца Шамилихъе кьураб пакетал росизе, Россиялде росизе рукӀине. Гьеб хӀалтӀи нилъехъ гьабун бажаранани. Гьанже дир цо суал буго гьаб бакӀалдасан. Гьеб суалалъе жаваб кьурав чиясе, иншааллагь, гьале гьадинаб сертификат кьезе буго, концу нилъер данделъиялъул концу кьурав чиясеха гьаб буго най тӀала, двухкорпусный тӀала. Гьев чиясе гьаб тӀала щвезе буго, цо суалалъе жаваб кьурав чиясе. Гьаб бакӀалда жаниса чан къоялдаса чан къоялде рамка къватӀиб босизе бегьулеб? Гьеле кутакалда важный суал буго гьабсагӀат, обосновать гьабизе кколаха. Нилъеда лъала, рамкалда букӀуна, руталда 6000 ячейка, заданалда 9000 ячейка, средняя яйценоскость матки 1500 теха, лъикӀаб периодалда 2500-ги букӀуна. Суал буго, гьаб бакӀалъан чан къоялдасан чан къоялде рамка къватӀиб босизе бегьули гьаниб лъезе. Гьеб суалалъе жавабги щун, жакъа нуж рокъой анани, нужер гьаб бакӀалде жакъа вачӀараб сапар гӀададе ккезе гьечӀо. Цоги, диналъул вацал, нилъехъе матководство гьабизе кканани, гьабсагӀат цӀакъ лъикӀаб условиял руго Германиялдаса, Бавариялдаса, Австриялдаса, Польшалдаса, батӀи Белоруссиялдаса, Украиналдаса батӀи-батӀия лъикӀа-лъикӀа маткаби рачӀунел руго. Сон церекъад букӀараб жо гуро доб жо. Нуж руго возрасталда руго чагӀи, нужеда гӀемер жо бихьана. Дица абичӀони нужеда лъала, метер къоги бачӀине буго гъоб жо гьечӀи. ХӀасан ХӀусен, дица битӀараб абулеб гьечӀи. Метер къоги бачӀине буго, гьагъаб жо къватӀине буго нилъер гьаниб. Нилъехъ гӀелмуги гьагъаб наялъул лъикӀаб биги щвечӀунани, гъоб хадуб сохранить гьабизеги кӀвечӀунани, гъоб нилъехъа кодоса уна цо тӀоцебесеб иргаялда. КӀиабилеб иргаялда, гьаб нилъеца лъолеб пакетный пчеловодствоялда жанир ругел маткаби рукӀине кколеб хӀалалъ жалго рихьизаричӀунани, гъоб къватӀиса Россиялдасаги гьуду-гьанисаги нилъехъе гъунтӀи спрос букӀине гьечӀо. Нилъер авторитет хвезе буго. Гьединлъидал гьаб матководствоялде кутакалда кӀвар букӀине ккола. Нилъеца, иншаллагь, изолированный облётникалги гьарила. ЛъагӀалиде жани цо нухалъ бачӀинабизе буго дица, иншаллагь, гьагъаб Германиялда бугеб багьалде маткаби. ХутӀарщин заманалъ АхӀмадица рачӀинабизе руго гӀоротӀаса. Досухъ росизе бегьула нужеца. Дица цо нухалъ гуро бачӀинабизе гьечӀо, гьезда захӀматаб жо букӀун доб. Дова бугеб багьалда без посредников бачӀинабизеха, акъуб-акъубги бихьула. ХутӀарщин заманалъ АхӀмадица бачӀинабила, иншаллагь. Цоги бакӀалъеги росина жоца. Гьагъаб жо изолированный облётникалги гьарун, гъолъие статусги кьун, нилъеца гьагъаб хӀалтӀиги бачине буго, гьеб кӀиябго направление, пакетный пчеловодствоги, матководствоги буго кутакалда Дагъистаналъе кутакалда лъикӀа жо. Узбекистаналъул, гьанже Надирица бицунеб ан гъоб, сотнями тысяч уна пакетал ричун къватӀи Россиялде. Россиялдаса миллиард, 1,5 миллиарда рублей бачӀун Узбекистаналде жани. Гьаб гӀарац бачӀунесул нилъер гьаниб Дагъистаналде жани, нилъехъе, наихъабазехъе кодой, щибниги тӀад налогги гьечӀо. Гьалъул ургъел гьабихъали, гьалъул пикру гьабе, нилъер хъизан-лъималазеги, нилъерги кутакалда лъикӀа иш буго. Нилъ председательги авун гӀемер бараб къварис хӀукуматазеги арал, писак гьебиги ал магӀарул наихъаби, гьазе поддержка гучӀого, гьанчи ас нилъее бицина, устар бикара тараги, иншаллагь. Дуе ракӀ мухъалас. Салам алейкум. Дида цӀар МухӀаммад Къасумов лъаларчиясе. Гьаб Имам Шарифица абухъе дун исана гӀемер бакӀалъ щвана, Узбекистаналдаса байбихьун, дица коротко кидан уже гьалъун уже дарсал бицина. Узбекистаналда дун араб мехалъ абун буго, дун пакетал росана, дун пакетал росу арав чи гуро гъо. Сразу уже абун толо. Дица пакетазул уже коротко цо жо бицина. Состояние пакетазул. За год гъоз бичула буго 240 тысячи пакетов бичула буго за год. Гьел пакеталги рачӀуна руго Россиялда, через Казахстан, через Киргизстан, Ставрополалда, Киса-Кирги. Гьел пакетал хира гьарун ричулар нилъее гьанир. Нуж дура Ставрополалдаса или Краснодаралдаса пакетал росулеб мехалъ, дал балагье киса росулеб. Гьебго Ставрополалъ узбекский наймун нужее гьаниб бачӀуна. Дал гьеб жоялъухъ нужго жани гӀенекке, дица уже лъабукӀизе бицун уже буго. Хадусеб, дун щвана Сербиял. Сербиял буго гӀемер инструмент гьаб жо гьабулеб, медовый инвентарь гьабулеб бакӀ буго. Гьаб мировой масштабалда гъодинаб жо дие бихьичӀо гьанжеги. Гьанже дица бачӀун буго образецал, гьале кӀиго-лъабго фирма буго дихъ рачӀун. Бокьарав чияс гьаб жо заказ гьабе, дица гьаниб тезе руго. Гьаб бугеб багьаялда Москвалда щвезегӀан гьаб жо бачӀинабизе ккола дие. Москвалдаса гьаниб рехун уже цо раз кьезе ккола за перевозку. Гьале гьанир руго бокьараб жо, бокьарав чияс заказ гьабе, гьалги рукӀизе руго. Ой. Хадуб цоги гьаб Халилица бицун букӀана ГьоцӀоялъул. ГьоцӀо дун щвечӀеб бакӀ хучӀо исана, Сербиялги щвана, Омскиялги щвана, Азербайджаналъги щвана исана, киса киб аниги, нилъер гӀадинаб гьоцӀо гьечӀо. Бокьараб бакӀалда, бокьарав чиясда абизе цебеги кӀола гьечӀин абун. Щайин абуни, гьоцӀо цадахъ босула киса кибги, кьола анализазе, киналго лъугьуна гьадинаб гьоцӀо кин букӀунин абун. Нилъер гӀадинаб гьоцӀо гьечӀо кибениги. Ну, гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола. Да. Чеченцы первое место занимать гьабизе ккани, абизе ккани, обосновать гьабизе ккола. 40 гьоцӀо букӀана Дагъистанал, 110 гьоцӀо букӀана анализазе кьун. Гьебги раз бокьун батани, цебеги бицин нужее. Ну, 110 гьоцӀо букӀана общий, сдавать гьабураб. Гьениб букӀана Чачана букӀана, Азербайджана букӀана, Казахстаналъулги букӀана, узбекци букӀана, кабур гьоцӀо букӀинчӀо. Гьелда гъорлъ ккуна, но кинабго лъикӀаб нилъер букӀунарелъул. Щвана чачаназеги щвана, ингушазеги щвана, казахазеги щвана. Основной гьоцӀо нилъер бергьана. Гьеб гьоцӀоялда гъоркьги батана, ункъо гьоцӀоялда гъоркь батана химия. Нужер ракӀалде ккун батани, пластинка жо химия. Гьебги гьарана Москвалда, хъваген актин абун, акт хъвани гъоб гьоцӀо конфисковать гьабизе ккола. Гъобги биччачӀо хъваз. Гьеб мехалъ гъоб анализа проверка лабораториялъги гьабун, бачӀана основной гьоцӀо нилъер гьоцӀоялъ ккуна первый, второй места. Гьеб жо ккана гьоцӀоялъ. Нужеца гьаб жо гьабулечӀого, хӀадуре лъикӀаб гьоцӀо, Аллагьас хъван батани, исанаги букӀизе буго форум, гьениб анализал кьезе киназго гьоцӀо хӀадуре. ГьоцӀо хӀадуре. Час бакӀ гьарис цӀас. Цебе гӀодор чӀетен церан ракӀа бакӀ. 5 минут балу. Хадуб дун, например, щвана Омскиял, Омскиял щвана гьоцӀоялъул второе место кквана, но доба основной первое место щун букӀана, оба цо Апиславиялда щвараб бугин, хисибас абизе ккана, второе место гьебги пиахӀаржо щвана. КӀиязде цоги дида нужеда абизе къвараб жо буго дин, Минсельхозгун министргун кӀалъан вуго на сегодняшний день. Ватун вуго, Надирин абун вуго, Ахмедов ватун вуго, общественный советин абун. Дица нужеда кредитал росен абула чи гуро дун. Доба буго субсидирование грантин абун буго. Гъожоялъе кумек гьабизе гӀадамазе лъурав чи вуго Надир гъува, нилъер пчеловодазе кумек гьабизе. Дие гуро, дун кредит босулев чи гуро. Гъоба буго субсидированиеги буго, гранталги руго. Без ва процентал кьолеб жо гуро. Гъолъие гъова Надирин абун чи тун, нилъер пчеловод. Гъов чияс кумек гьабизе ва наихъабазе. Нилъее тарав чи вуго. Бокьарав чиясе ва гьелъул кӀалъазе. Асанани Халидица абулеб букӀана, да, на сегодняшний день гьабизе гъоб пакетал гьарес ккани, МухӀаммад Сабицин жудаса, пакетал жо гьарес ккани, но киназухъо гӀарац букӀунаро. ГӀарац къваравна, щай абуни, лъикӀал пакет гьарес ккани, гъобги расход бугелъул. Гъоб гьабиз ккани, къварал гӀарац, гӀарац бугони, къай босула гьебмехалъ. Нилъ гӀарац букӀарани, най хъада жо абуларани, гӀарац букӀарани, цо лъикӀа ресторанги рагьун, или лъикӀа торговляги рагьун, гъура рукӀуна, бокьараб бакӀалда, гӀодор чӀун бачӀуна, гӀарацги букӀуна. Щай абуни, гьелъие бокьарав чиясе субсидирование босиз кканиги, гьаб жо гьабиз ккани, документалги кьун, гьебги босизе. Хадуб цоги вопрос буго гьаниб, дида цо МухӀаммад Сидикъ букӀана гъо вопрос, нилъерила наихъабасайила цо бакӀалда накопление гьабула бугила. Дир нужеда гьари буго, щай абуни, например, гьаб бакӀалда дунги чӀун ун, тӀад цоги наихъан вачӀани, гьеб нилъеца цояс-цоясе мешать гьабула. БукӀуна жиндир-жиндир расстояние, например, километр, 1,5 километра, гьоркьоб бакӀалги тун нилъ чӀани, нилъего лъикӀ букӀуна. Но щуго тӀалаги букӀун, гьениб цо чи вачӀани лъазе, гьелъул мешать букӀунароха. 1000 тӀалалъуги букӀунаро мешать, бугелъул нилъер гьоркьоб бакӀаризе бакӀал. Например, дун Узбекистаналда щвана, Сербиялда гьабсагӀат щвана, гъозул буго цо бакӀал 3000 тӀала, цо бакӀалда. Сербиялда мун вожени цо бакӀал 3000 тӀала буго. Нилъ тула гьаниб 100 тӀала бугеб мехалъ мун гьенив вачӀуге, мешать гьабула, мешать букӀунаро. Цо-цоязе кумек гьабун, наоборот, гъоб метерги сезеги гъоб гектар бакӀаричӀони, гъоб гектар всё равно гьединги гьадинги хола. Она гъо. БакӀарани щигъу, вачӀани щигъу ваче. Пожалуйста. Цо суал тӀел, МухӀаммад Къасуни, гъоб субсидирование щвезе ккани щияз кколи, грант бугин ккани щияз кколи, щиб условия бугеха? Цоги гъоб кинанс гӀарац биччамун, киназул лъабугина, гъоб 300 миллионов велан гьадина. Гьаниб бала, дица нужеда гьадин жо бицина, гъоб министрас, Минсельхоз, гъоб ассоциация мехалъ, гъоб гъос абуна гьадин жо. Общий буго гъоба 500 миллион гӀарац. 500 миллион наихъабазен абун гьечӀо гъоба. Доба буго Минсельхозалъ, пример, скотоводство, птицеводство, наязе, киназе гвада жо, кьураб жо буго. Но дица документал кьурал жаниб, гъозие кумек гьабизе тун буго нилъеца Надир дова. Гъосие специально удостоверениеги кьуна, общественный советинги абун, гъова гъо нилъер чи вукӀизе, нилъер гӀадамазе кумек гьабизе. Цоги вопрос бугищ? Цо суал буго. Пожалуйста. Брендалъул бицеха, добе заграницалда нилъер гьоцӀо битӀизе кинаб къагӀидал кколеб, щиб жо? Баркалла, МутӀалиб, гьелъулги бицила гьабсагӀат. Гьаниб бала, цоги нужее лъан букӀизе. Гьаб Сербиялда бахъана 10 къо. 10 къо Сербиялда бахъараб мехалъ, 10 къо Сербиялда бахъараб мехалъ, мун божилищ, бокьараб столовый, кафеялда гӀодов чӀараб мехалъ, обязательно чаялда аскӀоб букӀуна гьоцӀо. Заливать гьабун, гьаб жоял жани гьоцӀо. Гъоб сахар кин букӀуна, гьадаб жо школа. Гьагъаб къайдалда кьола киб кьуниги гьоцӀо букӀуна цадахъ. Киса кибги. Хадуб гъоб нижеца хъван буго Европалда заявление 10 пасекалъе на сегодняшний день. 10 пасекалъе бренд гьоцӀо битӀизе Саудовский Аравиялда. Гъоб вопрос буго гьабсагӀат решать гьабула, до конца бахъун гьечӀо. 10 пасека. Гъобаб руго условия гьадинал. Деревянный тӀалаби. Обработка щавельной кислотой. Бифен жо бегьуларо. Хадуб гъоб най киб букӀунеб бакӀ бихьизе ккола. Гьеб гьоцӀоялъул багьа букӀине буго от 100 долларов до 500 долларов. А 100 доллараса 500 доллар литралъул багьа. Гьеб жо гьединаб гьоцӀо бичизе нилъее кӀвани, цоги жо щибниги нилъее къваригӀуна. ГьабсагӀат мировой масштабалда Саудовский Аравияги, цоги квотаищ гъобаги бу багьа гьоцӀоялъе нилъер гьадаб жо гьабураб, нилъедаса хирияб. Остальной бакӀал нилъер гьоцӀо бу лъабабилеб бакӀал гьединаб багьа кибениги гьечӀо. Кибаниги нилъер гьадин гьоцӀоялъе багьа гьечӀо. Гьаб жо нилъее кквезе кӀвани, гьеб гӀемер плюс буго нилъее. Гьаниб гъо Минсельхозалда лъун буго цебе гьадинал вопросал. Аза Халидцаги бицун букӀана гъожо, Минсельхозалда гьадинал вопросал. Нилъер рукӀизе 10 чи, 10 чи рукӀизе вуго. Гьенив гъолъ МутӀалибги вуго, гӀадамал руго гьадаб жо, Нагорниялса руго, гьаниса руго, Южлагалса руго, Равниналса руго. Гьаб гьаниб Россияласа бачӀунебщинаб гьоцӀо гьечӀеб. Гьаб гьоцӀоялда хадуб контролировать гьаризе цо 10 чи вуго специально вукӀизе вуго, базаралги жоги проверять гьаруго. Гьалъул нилъее проблема щиб буго? Гьаб гьоцӀо нилъее лъалачӀо щиб гьоцӀо бугебали. ГьабсагӀат на сегодняшний день гъолда гӀайиб гьабизе рес букӀинчӀо, щайгурелъул Минсельхозалъе лъалароан нилъ наихъаби ругелъи, нилъер гьоцӀо бугелъи. Щайилан нилъер регистрировать гьабурав чи гьечӀелъул. Регистрировать гьабизе кколаро, дунги тӀоцебе дун регистрировать гьабизе гьечӀо. Дица нужеда бугеб жо бицунеб буго. Но гъоз ахӀулеб букӀана Россиялдаса киналго гьоцӀо бичизе гӀадамал. Гьелъ буго гьаб гьоцӀо кигӀан бокьараб гъозул. Гьеб жо чӀезабизе нилъеца ккани, нилъее къваригӀуна минимум цо 10 чи щибаб бакӀалдаса контролировать гьабун, пример, Махачкалалде, Хасавюрталдаса базаралда щай гъоб гьоцӀо бачӀунеб буса. Нужер ракӀалде ккун батани, гьаб гьоцӀо бачӀунеб буго гьаниб, на сегодняшний день семечка гьайдам разно гуро гъоб, семечка гуро, разнотравье гуро. Щай гуро гъоб, кинаб бугеб дица нужеда асар. Гъоб Китаялдаса бачӀунеб буго вагоналги цӀун, хадусеб къоялъ гъоба разливать гьабула, бокьараб дороги гъоб жубан, разнотравьеги гьабун, семечкаги гьабун, 60 рублялъул буго гъозул гъоб гьоцӀо. Гьеле гьоцӀо бачӀунеб буго нилъее. А редко буго гъоб гьоцӀо именно наихъанас къо бачӀуна. Основной гьоцӀо буго Китаялдаса бачӀуна гьаниб. Гьеб жал къваригӀун буго гьаниб жаниб, гьелъие буго, гӀадамал рекъарула, цо 10 чи гьелда хадуб хӀалтӀи гьабизе. Гъоб лабораторияги министргун кӀалъан буго, лаборатория босе буго, щай абуни гьоцӀо проверять гьабизе. Лаборатория, гъос обещать гьабун буго лаборатория босе. Щай абуни нилъер гьоцӀо проверять гьабичӀого, доба экспорталда жоги унаро, в первую очередь нилъер къваригӀуна лаборатория. Через лабораторию проходить гьабураб гьоцӀо ине биччангутӀи бугищинха, например, бугищинха разный. Гъолъул гьадинаб жо буго, гъоб хъарщиял деревянный тӀалабаз жан гьечӀи, гъоб цоги бипиналъ хӀалтӀизаб гьадаб жо бугони, гъоба гъолъ биччаларо гъолъ, пропускать гьабулачӀо. Именно щавелная кислота. Дир гьадинаб суал буго, суал гьанже буго. Гъоб нилъедаги министерствоялги гьоркьоб буго тӀогӀадинав чи вуго Надирги мунги. Гьал чагӀи руго наяздасаги бахъун гӀадамазе гьоркьоб кколел чагӀи. Гьанже гьаб кӀиялго гьоркьоб ва министерствоялъ ракьал гьениса гӀеде рекьун, медоносал рекьизе санагӀалъи гьабиялда тӀад хӀалтӀи гьабизе ракӀалда бугевищ? Нужедаги Надиридаги гьал гъоре рачӀине рукӀине гъоб чӀезе гъоб медоносазда тӀад, цинги бакӀарараб гьоцӀоги халкъалъул чӀужуяз бугине. Гьеб хӀалтӀи, ХӀасан ХӀусейн, гӀемер хӀалтӀи бугелъул гьабула, даже хутӀби чӀезаралъул, акациялъул хутӀби чӀезарал гьеб жоялдалъун буго гӀемер хӀалтӀи гьабула, гьабсагӀат байбихьун гьечӀо, бесси бокьун гьечӀо. Даже акация липалъул хутӀби чӀезарал гьелъул гӀемер вопросал руго. ГӀемер жо руго, ХӀасан ХӀусейн, но гьеб хадуса мехалъ бицина, но гьелъул гӀемер хӀалтӀи буго гьабула. Цоги дие къочон хутӀа буго гьаб бакӀалда, цо заман лъун бугин гьазабул. Нилъер гьаниб Дагъистаналда буго на сегодняшний день 10 хаб. Рагьун буго 10 хаб. Хабалъул магӀна буго гьадинаб жо. Туристический гьечӀеб, пример, каньонин абун, Гунибин абун аб жо. Гъора руго гьадин кьун, минаби рукъ гьечӀеб, рукъ буго 10 хаб буго. Гьеб 10 бакӀалда министр кӀалъан буго, щибаб бакӀалда букӀизе буго нилъер наихъабаз гьоцӀо бичизе отдельно бакӀ гьабу. Гьелъул магӀнаги буго, 10 гьеб кьураб хабалда рикьизе руго киналго, например, Нагорныязде чан кколебали, ункъо-щугойищ, Юждагалде, каждыязе гьениб тезе буго цо-цо нилъер наихъан старшийги тун, гьаб гьоцӀо бичизе, щай абуни, ругелъул гӀадамал гьоцӀо бичизе бакӀ гьечӀеб. Гьелъие договориться гьабун, 10 хаб буго, жакъасеб къоялъе нилъее гьениб бакӀал кьезе руго гьоцӀо бичизе. Бокьарав чияс бегьула банкаби хӀадуризе гьеб бакӀалда гьоцӀо бичизе. Гьеб жоги букӀизе буго, Аллагьас хъван батани, гьеб хадур дица абила, лъихъ кинаб букӀизе бугебали. Пример, гъоба каньоналда цоясухъ кьезе буго гьаниб, Гуниб цоясухъ букӀизе буго, каждыясе бакӀ бихьизабизе. Дида лъалелдаса нахъе гӀемераб гьаб наихъанлъи цебетӀезе чи вуго Харакиса ХӀасанги, гьесул вас МухӀаммадги, нужеда киназда лъала группаялда гьес нилъее кьолеб гӀемераб пайда информацияги, гьезиеги Халидица хӀадурун гьадина баркаллаялъул кагътал. ХӀасан, гьанив вихьизе дида МухӀаммад вуго гьанив. Ассаламу алейкум, жамагӀат. Гьанже весенний развитиялъа къокъ гьабун цо практикалъ нилъер хӀалтӀизе жоялдасан гьанже ракӀалде щвезелъун бицинаха. Мисалалъе, гьанже тӀоцеялъе февраль моцӀалъ рачӀунаха нилъер гьани магӀарухълъи гьала хина къоял гъол рачӀараго, гъоб облёталъ набахъине лъикӀаб букӀунаха. Гъоб цо облёталъ бахъине нилъецагоги суда провоцировать гьай лъикӀаб букӀуна, мисалалъе, батӀи-батӀия гъол антибиотикаллъун гъузде айлароха, ну, кишечник жаниса бацӀцӀалъизе вукӀинеха лъикӀа, облёт лъугьине вукӀине, один к одному гьон, сиропал гъорлъе, батӀи-батӀия дарайги гъорлъе гьон, цо 2 литра, цо рамкада тӀадеги тӀун, найда цеялъе лъикӀа вукӀуна. Гьанже после облёталса хаду тӀалабиги раккун, нилъеца балагьинаха щиб хӀалала гъол улудул бугеани. Лишний рамкаги нахъе босила, къокъин къваридги гьайла, хинлъиги гьайла, гъоб ихдал тӀалала жаниб букӀине ккола бищун дагьа 8 кило, хотя бы максимум 12 кило. Гьеб тӀалала жаниб гьединаб гьоркьо гьечӀонани, гъоб тӀалалъул развитие букӀунаро. Магьа гьединаб гьоркьо жаниб батичӀонани, батӀи-батӀия къагӀида гьечӀищха, гьацӀул нахъе рамкаялъ ругеца рамка лъелаха, гьечӀеца тӀад ханги лъела, гьединаб бакӀарила гъоб тӀала. Гьелдаса хаду гъоб хасалинда тӀаса инегӀан, тӀокӀаб гъоб тӀалала жани раккизе лъикӀа гьечӀоха. Гьебмехалъ уже расплод хала, хина лъикӀа, гъорлъе цӀан букӀа, цо-цо мехалъ гъорлъо йод, цо-цо мехалъ гьабад металл гъорлъеги гьав, гьезие постоянно лъимги чӀезе кколаха. Гьанже гъоб нахиса махъун хадуса, гъол сущ кьечӀого, гьанже ккуралъул тӀехьги гьалаха, гъундаги хисула, гьеласа хадуб цо-цоккун машина кьун, медовый сито букӀаниги, инвертор цегьора сироп букӀаниги, гьединаб жо кьун, машина кьун, сироп кьун, машина кьун, гьединаб гьайзе лъикӀаб букӀунаха ихдал хӀалтӀиха. Гьанже гъоб цӀакъго дуниялги хинлъарайха, микроклиматги. Гьанже мисалалъе къасияха уже 8, 10 градусал бахун къасияха хинлъиги чӀей лъугьарайхала, гьебмехалъ гъол тӀули бацӀцӀадаб тӀалала жани бахъине лъикӀав вукӀуна. Мисалалъеха, дезинфекция тӀалалъуйги гьавун, тӀала хисун цоги цӀия тӀалалъуй бахъине гьечӀонани, гъолъул развитие гӀемер лъикӀав вукӀунаро. Рана гъоб гьанже февраль, начале марта гъоб хекко бахъинеги лъикӀа гьечӀо. Гъоб наги хисун, хасалинаги тӀаса кинабго ун, гьелдаса хадуб гьеб заман нилъер основной заман кколаха, курак тӀегьан лъугӀулей заман. Гьеб заманалъ найца берцинго хӀалтӀиги риччала, гьебмехалъ киналго тӀули, цо-цоккун кӀи-кӀиккун, цоги тӀулухъе дезинфекцияги гьун, цоги тӀулухъеги рахъинезе лъикӀав вугоха. Къокъ гьун бицананиха. Эйла. Дезинфекция гьезе данде хъалъищ тела гъоб дила гъоб? ЦӀакъго кӀудияв подмор ругонани, гъол гъоркьа тӀине хиси бегьулелъулха. ГьечӀел ругелги, всё равно гъоб бажарухъе рацӀцӀарахъалъи гьавун, жибго тола гъоб, в конце февраля, начале марта гъоб, не обязательно гъоб. Основной жо гьагъаб нахь хисун хадуб хӀалтӀи гьайзеха. Гьеб мехалъ дуца тӀалалъус, цоги тӀалалъуй бахъинайилаха гъоб. Ога, щиха. Цо суал динги, МухӀаммад. ГӀемерисеб нахъа цӀола гъоб весеннее развитие гъоб жани дида рамка гъоцӀо буго лъикӀ бугонила. Гъоб рамка гъоцӀо гьечӀонигиха. Пустой рамка гъолугилани, кецӀ хой кьолевгани, медовый сито вукӀани, шакарлъулъи букӀани, гъолъул батӀалъи букӀуни гьав. БатӀалъи букӀинарищ ва гъолъи запас, гъоб зда гъоб чувствовать маскала гъолечӀонани, гъолъ гъоб хоно лъолар ва, например, дуе 1500 суткалъе лъее рес бугехъала, гъоб 300-ги 500-ги тун, ограничить-ги гьон чӀола мун, мун каждый день нахъа нилъер развитие нахъа-нахъа кколев вукӀуна гъоб. Гъоб пустой рамкаги данде ккелищха, на тӀа гьечӀеб рамка гъва жани кколаро, микроклимат чӀезан бажавнаро, дур расходги цӀикӀкӀуна, расходги квачаралъуна, гъоласан це аскоцве лъуна, цоги-цоги унтайги багъарула, гьединаб буго. МухӀаммад, цо гьеб тӀасан цо дица бен бикӀурай. Вот кадовый чилъа хав кинал гунаш гъоре дида аскӀой рачӀун, гъаб рагӀабили буго дида гъаб, гьаб исана, гьаб хасали хина букӀиналъухъ балагьун. Расплод лъолеб буго хехго. Исана хехго лъун буго расход. Нилъеца гъоб хасалихъе жаниб тараб запас гьацӀул уже расход гьабун буго, гӀемер чиясул най хун буго. Именно гъоб тохлъунха най ваккизе успеть гьавичӀогониги, регӀичӀогониги, гъоб расходги лъурама, гъоб расход гьацӀул цӀикӀкӀун улеб бугелъул нилъе. Нужеца нужго гьади погода данде ккараб къоялъ балагьун най запасазухъ балагье. ГӀемер чиясул най хун буго исана. Дир гъолъул кадукӀ гъодин бицун, гъодин рагӀун буго. Гъореха нуж тохлъизе чӀуге, запасал лъугӀун буго исана. Буго гьеб, гъоркьисалги букӀана, гьединаб жо исана даги цӀикӀкӀун бугоха. Исана жеги цӀикӀкӀун буго. Гъоркьисалаги чанго жоялъе развитиялъе нахъе ккана, мисалалъе, начале мартаги, конце февраляги цо орешникалъа, подснежникалъ цо пильцаги бачӀун байкана гъоб найца хӀалтӀизеха. Хадубги цо квачайги бачӀун, куракул гьегӀан кинав жо тӀагӀана, гъола хӀалтӀанана, износале ана, дагьа гурони лъей кколей къадарала, например, 10000 на бахъи кколей бакӀала, 2000, 3000 гури на бахъичӀо. Элъ гъоб перепадам гӀадинав ккана гъоб ккарайхъала букӀунеб развитие гъоркьисалги лъугьин жо, исанаги лъугьине гьечӀо, гъоб гуж буго исанаги. Цебего, гӀадамаца тӀоцебе гӀалхул наязул гьацӀул хӀал бихьаралдаса нахъе байбихьана наихъабазул пишаялъе кьучӀ лъезе. Чанго гӀасрабаз цебе гьеб хӀалтӀи гьабулел ригь арал гӀадамал рукӀана. Жидерго лъай хадусеб гӀелалъе кьезе рокьулелги гӀемер рукӀинчӀо. Амма наслабаздасан щвана нилъехъе гьеб профессия. Наихъан кколаро цохӀо наялги гӀизе гьарулев, гьоцӀоги бакӀарулев чи. Гьев гьединго хӀалтӀула наял лъазариялда тӀад. Гьес лъазе гьабула гьезул гӀумру батӀи-батӀиял рахъаздасан, искусственниял ва естественниял шартӀазда хьихьун. Наихъан гьеб гьадинго пиша гуро, гьеб ккола гӀумруялъулаб хӀалтӀи, ай призвание. Гьединлъидал инсан кив цӀаланиги, чан академия лъугӀаниги, наял рокьулел гьечӀони, унго-унгояв наихъан вахъунаро. Цебегос нахъе дидаги лъалев, нужедаги лъалев ватилаго, лъачӀого ватизегейила, Буйнакскиялда вуго ГӀабдусамадилан, изан цӀарара наихъан, цинги гьес кӀуди хӀалтӀи гьавула наихъан цедерезе, мадрасалда дарсулги кьола гьес наихъан гьелъул. Гьесиеги гьадинаго хӀурматияб диплом, грамотаги буго, ГӀабдусамад, рагӀиги хадуй, гьарун цигӀан вачӀайилан. Буйнакскалда гьанчи республиканский сельскохозяйственный колледжин абула. Гъура росул цӀализе буго наихъабазул группа. Гьанже с 13-го года хӀалтӀулеб буго, жиб цо группа, кӀиго группа, лъабго группа биччараб соналги рукӀана. Дипломал, наихъабазул лъимал рукӀуна, дипломал къваригӀуна. Гьанже даже кигӀан лъикӀав, допустим, сварщик вугонаниги, къватӀив хӀалтӀизе анани, прекрасный сварщик, но кодоб кагъат гьечӀонани гъов хӀалтӀизе восуларо. Гьелъиял наихъабазеги документ къваригӀуна. Гьанже руго кӀиго группа цӀалулел, прекрасно цӀалулел руго, гьезие стипендиги кьола жиб-жиб моцӀалъ. Гьанже дица ходатайство хъван буго гъози, цо дагьаб лъикӀго цӀалулел, лъикӀ активный студентазе цо по 3000 хотя бы гӀарац кьезин абун, директорский ихтияр кьун буго. Гьедин гьабулел руго кӀвараб жо. Гьанже ихдал цо дагьаб хинлъи бачӀарабго, газелал машиналги руго нижер кьун, рекӀинаро гъолги, рачула пасекабазда практикаби. Ну, сразу учёный гъозухъ винароха, ну, какое-то понятие наиб гъозда бичӀчӀизабизе буго. Гьелда тӀад хӀалтӀулел руго. Балагьилаха. Дир буго цо, ГӀабдусамад, жеги нужеда дора активистал ругелъулха, цадахъаби. Цозе кӀиго гьакъ аварги. Гьанже учебный пасека гьечӀого, доба бажарулароха. Дица дирго пасекалда рачула, доба маршрутка бихьула. Цо иш буго дурго пасека, цо иш буго дозул жодорго пасека буго мехалъха. Гьанже наихъаби нилъ гьабалда нусго нусил хадув чиги вуго, нусилда 40 чи вуго гьабал рукӀарал сагӀат. Жигиги рачӀинчӀего ратила, нилъер рахъалъан цо рес рикъарал чагӀаца, кинаца тӀес кколеб жо гуро, цо рес рикъарал чагӀаца цо 10 пакет гӀезабудани, 10 тӀалагьаги гӀезабудани учебный пасекалъе, мадрасалъе, гьаб дуниялдаги ахираталдаги батулеб букӀинаха. Гьел наял жанир руссинаризе рукӀине, гьаб дирго рахъалъан, гьаб сертификат кьолев вуго щуго тӀалагьалъе. Мадрасалъеха, Буйнакский мадрасалъе, ГӀабдусамадихъе. Гъол наял рачӀараб мехалъ, ав вачӀина хал тӀолила, ялъа дица ритӀила сухъ тӀолила сахӀал мехалъ, учебный пасекалъе. Гьединго, иншаллагь, нужеца бажарадани лаги гӀезабе. Иншаллагь. Нилъер Халидил заместитель руго, гӀезегӀан хӀалтӀи гьавул чи, Ингишевса Халидов МухӀаммад, МухӀаммад Вухрай. Ассаламу гӀалайкум. Баракат бугеб наихъазул жамагӀат, баракат набралде, итӀаде жубазе бокьун жакъа къуват гьабинаб магӀарулазул лъеб группалъул жакъа бугеб гьабал бихьараб жамагӀат бихьараб мехалъ, Аллагь разилъай нужеда киназдаго. Нужеда ракӀалда буго, нилъеца хӀалтӀизабулеб буго гъо МухӀаммад, Харакиса, Рохъа ХӀасан-ХӀусен, Халифица, АхӀмадица, цинги Гьиматица, МухӀаммадица гуребги тӀахьал литература 58-абилеб, 61-абилеб, 65-абилеб соналъ. Гьанже тӀоцебе байбихьана Харакиса МухӀаммадица абуна, 15 сон бугила, цӀияб вождение бугила, наихъазул доб цебе букӀараб херлъ бугин абун. Гьеб дица предложение кьуна группалдаги, цингиги личкалдаги нилъер специалистазе, давай нилъеца цӀияб тӀехь бахъунлъи гурищин абун. Гьал цӀиял нилъер руководитель гӀадин группабазул лъай бугел, гьазухъа интервью босун, гьаз бичӀчӀи кьеялъул дарсаби кьун. Гьелъие тӀехь бахъулев чи МухӀаммад вуго гьав, ТӀелекьа, цинги исламский тӀахьалги рахъулев, гьебги хъвалев чи гьав вачун жакъа гьаб бакӀалде. ГьоцӀалъ МухӀаммад, жо лъалеватилаха, авги дица бищун буго, наихъазул цо лъабго чиясда рокъор сверун чи вуго. Гьанже асо биценаха, МухӀаммад. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял наихъаби. Гьанже нилъер гьаб исанасеб бачӀунеб бугеб сезонги баракат бугеб, тӀехь гӀемераб, гьоцӀо гӀемераблъун батаги киназего. Гьанже гьав гущин наихъанги вакӀарун, цоясдаса цоял опыт бугел гьазда цебе бицине букӀарабги кӀочон тун лъугьинехъинги вуго. БукӀаниги дамакъаб жо бицун тезе. Гьанже гъоб пакетный хозяйствойилан абун, гъоб рагьизе, гьабизе, хӀалтӀизабизе ракӀалда буго исана Аллагьас хъван батани, гьелъие уже ручӀги лъун буго. Цо дамакъаб жо кинабизехъин бугеб бицинаха, цоги нужерда гьоркьоб гьабизе бокьарав чи кканани, гъосие мукагьалъи щвезе букӀинилан гьеб мурадалда. Гьанже тӀоцебесеб иргалда гъоб гьабизе кканани, дица рикӀкӀунаха бищун аслияб жо буго гъоб лъезе бакӀалъул. Выбор местности, гьанже пыльцевой, основной гъоб пыльца бачӀунеб бакӀ къваригӀунеб буго гъолъие, гъоб развитие, нилъее къваригӀунеб пакетал развивать гьаризе кканани. Гьанже гъоб кин бищилеб лъезе бакӀилан абунани, бакъ багӀарулеб бакӀги данде ккезе хинечӀо гъолъие, гъобаги хехго тӀинчӀлъи тола нилъеда лъала, основной теневой участокха. Гьанже гохӀил роцӀулъ бакӀ букӀа цо санагӀатал гьагъадинаб гьухӀин бугеб бакӀ, цӀакъго багӀарараб бакӀалда данде кколеб гьечӀоха. Нилъер бугелъидалха Дагъистаналда гӀезегӀан мугӀрул ругеб бакӀ буго, мугӀрузул тӀарадалъунги нилъее гъоб пасека данде кколаро, щайгурелъул ранний весенний развитие щоларо гъолъие. Пакет хехго маялда кьезе кканани, апрелалъул ахиралда кьезе кканани, да весенний развитие лъолеб бакӀха. ТӀоцебесеб иргалда гьанже щивас жинди-жиндир местность рикӀкӀун, гьагъаб бакӀ лъезе бакӀ хӀадурего, самый главный жо гьелда бараб буго, даже, можно сказать, 70-80% успеха нилъер гьабулеб хӀалтӀулъ. Гьагъаб на лъезе бакӀ выбирать гьабиха тӀоцебе. Гьанже хадуб кӀиабилеб буго, цо чиясухъа гъоб жо лъугьунаро гьаб хӀалтӀи, кин букӀани дица гьедин толаха. Жакъа дир буго дирго пасека павильон, дун ине ккола данниго гьоцӀо бакӀаризе къватӀиве. Гьанже цадахъ гьалмагъ гьечӀунани, гъоб захӀматаб жо буго, гъоб на гьоцӀоялтӀеги бачине, добехун гъол пакетал гьаризе цо жо гӀунцӀизеги. Гьеб жакъа нилъеца гьалмагъзаби рачине кколеро цадахъ, нилъ жакъа гъоб цо заманалъ букӀана нилъер, бицун унебха гӀемераб цадахъ жо лъикӀаб букӀунарилан абунха. Гьаб кин вани наихъанлъи гьудул-гьалмагълъиги гьечӀогун, цоцазда бухьен-хурхенги гьечӀогун тӀубалеб жо гьечӀо асаб. Жакъа цоцазеги гӀагарлъун, цоцазда гьоркьор гьуинлъиги бачӀинабун, цадахъ кӀиго-лъабго чи, ункъо чи рекъон гьабунани, гьалъул цебетӀейги лъугьинги лъикӀаб букӀилан ккола дидаха. Гьеб буго дир пикру. Гьанже дида цадахъ буго кӀиго чи дида цадахъ, мисалалъе. Ниж лъабасулго буго гьоцӀо бакӀарулеб пасека. Ниж уна гъоб лъабабго павильонги бачун, гьацӀуда гъобги тола цояв гъова тезе кканани, чи гъова тезе рес буго, кӀигониги нижер нахъ буссине рес буго доб пакетный хозяйствоялде доба гьабизеги хӀалтӀаби гьаризеха. Гьеб. Гьанже цадахъ чагӀи гьечӀогон, гъолъул нилъер дагьаб гурони результат ккунгутӀиги гьебги бичӀчӀанаха. Гьанже хадусеб выбор тарийилан абун букӀинаха, нилъеца гьаб пакетал жанир гьаризе, основном гьанже доб бачӀана Белоруссиялдасан доб Михаил Геращенкол шестирамочникалин абун доздасанха къватӀибе. Бигьаяб бугилан абунха. Гьанже санагӀалъи бугес бугелда гьажани гьабила бокьани шести-, семи-, восьмирамочник. Гьанже нижецаго выбор тана восьмирамочниказда. Щайиланги бицинаха, гъо шестирамочникалда жанисан пакет бахъин къватӀибе кьезе кканани, ункъо рамка расплодалъул букӀине кколеб, нилъер жакъа Дагъистаналда нилъер кьолеб пакет буго дида лъалеб бакӀалдаса ункъабго рамка расплодалъул кьола, 3+1-гицин букӀунаро, ункъабго расплод босе кканани, шестирамочникалда жанисан нилъеда гъо босе кӀвезе гьечӀо. Ункъабго рамка расплодалъул. Хотя бы семирамочник букӀине ккола. Гьелъул, гьелдасан кӀвезе рес буго. Гьелъ семи-, восьмирамочник гьаги бугонани лъикӀаб буго шестиялдаса. Гъоб Халидица бихьизабулеб букӀана ящикалда жаниб кӀиго аскӀоб-аскӀоблъунги бегьула, гъоб цо ящикалда жаниб гьабизе, но нилъее перевозка гьабизе ккананиги, кодобккун добе гьаниб босе ккананиги, дицаго тола кӀиго аскӀоб-аскӀоблъуналдаса цо жиб жинтӀа гьабуралъул гӀемер санагӀалъи бугилан, квал-квазабизе нилъее таралъулги сундулги жиб жинтӀа лъикӀилан ккана гьадида, дица гьединан гьабуна жиб жинтӀа бугеб гъоб пакетги. Гьанже гъол заман батани, Халид, къокъ абун гъоб пакет гьабиялъулги, отводок гьабиялъулги бицинаха цо дагьаб жо. ТӀоцебе дица лъабго-ункъо сонниги буго дир, гьел дадал пакетал ричизе жал гьарулел, хӀадурулел, гъоркьа хӀалтӀулел. Гьанже тӀоцебесеб маялъул ахиралда и хадусеб июнь моцӀалъ, гьаб лагъа периодалъ пакет гьабула дица, цо рамка на выходе расплодги босула, кӀиго рамка кроющий, медоперговой, лъикӀаб медоперговой кӀиго рамкаги тола хьибилалда. Гьагъаб жоялда маткаги босизабун гьагъаб жо тола дица, ну, гьоцӀо бачӀунеб данниги къватӀисан жо щолеб бакӀ бугони, дица гъолъие кумек гьабуларо, гьечӀони нилъеца гъолъие кумек гьабилаха, но моцӀица, ровно моцӀица. Ну, теха максимум 25 къо. Гьалатаса гъоркьего гьечӀеб. Гьагъаб замана гьагъаб жоялде тӀаде тӀокӀав ваккиларо. Маткаги босун, гъолъ гьонор лъолеги буго, кинав лъикӀги бохалавна, всё. Гьаб жо рагьиларо нилъеца тӀокӀаб. Гъоб на выходе бугеб расплод къватӀибе бачӀараб гъоб хьибилалда бугеб кӀиябгоги цӀола, гъоба букӀуна данниги отходный на гъоб къватӀибе жоги ун, как раз лъабабго рамкалъе нагӀула гъоба. МоцӀи тӀасан ваккараб гьадуда гъоба батула лъабабго рамка расплодалъул. На выходе хӀадурараб расплодалъул почти. Гьебмехалъ бегьула цоги кӀиго рамка кьезе гъолъие кӀиябго рагӀаралдасан, бугонани медоперговой лъикӀаб буго бекьулебгиха. Ну, перга къватӀисан бачӀунеб жо, алъухъ балагьун букӀина, къватӀисан бачӀунеб жо дагьаб бакӀалда мун вугонани, медоперговойха цӀикӀкӀун бачӀунеб бугони, сущ лъезе бела гьеб. Гьанже июль моцӀалъ гьабулеб буго нилъеца пакет. Июль моцӀалъ пакет гьабулеб бугонани, обязательно босила кӀиго рамка гьагъабго на выходе расплода. Цо рамка гӀоларо, щайгурелъул гъоб успевать гьабуларо хасалиде ине нахӀ хӀадуризе, гьагъаб цо рамкалда босараб расплод. Гъодинго гьанже августалдехун дагь кватӀун букӀунаха, ну, августалдаги гьабизе ракӀалде ккарав чиясе уже лъабго рамка гьагъабго на выходе расплод минимум. ГӀемерал случаял руго гъоб дагьабги босун цӀикӀкӀун бахъизабизан, цо тӀалидасан 10, 15, 20 бахъизабизан, количествоялда хадур лъугьинчӀогун. Качество цо кӀиго гьабунаниги, щуго гьабунанигиха, минимальный зимовать гьабизе ине кколеб на буго, лаб нилъер предгорьеялда, тӀаса магӀарухъ гьабидесин абиларуца предгорьеялда лъабго рамка плотно обсиженной пчелы. Ине ккола зимовкалда, инчӀуна нагъаб ихдалги лъикӀ бачӀунаро гьагъазда, унтабиги лъугьуна, поносги лъугьуна, гьаб слабый семьялдасан бачӀунеб жо гӀемерисеб унти къватӀибе. Сильный къванагӀан даб сильный семья биччанани зимовкалда гьагъа жалдасан унтаби нилъер рукӀунаро. Гьеб пакет гьабулеб къайда къокъ абун бицанани, гьебги бугоха. Гьанже пакетал гьаризе, гъоб жо гьабизе ракӀалде ккарав чиясда обязательно жиндидаго хотя бы жиндирго пасекалъе гьагъаб жоялъе гӀураб матка бахъизеги лъазе кколаха. ГьечӀунани гъоб бичун босун маткагун, гьабун гъобгун, гъобгущин хъулухъги гьабун, гъолъул цо гӀемер выгодаги букӀине гьечӀо чиясе. ГьоцӀо рикӀкӀуна бищун рекӀсияб гьуинлъилъун. Дуниялалда бугев бокьарав чиясда рагӀун батила гьелъул хайир, пайда. Щиб жоха гьоцӀолда гъоркье унеб? ГьоцӀо ккола витаминазул ва минералазул бечедаб источниклъун. Гьелда гъоркье уна киналго витаминал группаялъул В, К, Е, С, гьединго провитамин А. ГьоцӀолъ бугеб бечедаб гӀуцӀи сабаблъун ратӀа гьаризе бегьула гьадинал гьеб продукталъул пайдаял, мунпагӀатал хасиятал. Чорхолъ иммунитет цӀикӀкӀиналъе кумек гьабула. Гьеб хӀалтӀизабизе бегьула сахарный диабет бугев чиясги. ГьоцӀуда гъоркье уна кальций, гьелъ кумек гьабула нилъер рокьби къвакӀ гьаризе. Гьел гурелги гӀемер руго гьацӀуда гъорлъ ругел пайдаби. Гъорлъисала МухӀаммадис абун букӀана, дов Михаил Гращенкоца абуна жинца цо тӀалалъул 16 гьабулила абун. МухӀаммадица нилъеда абуна киназдаго рагӀул хӀалалъ жинца 32 гьабулила. Нилъеца гъодин гӀин тӀамичӀо. МухӀаммадица гъорлъисал жинда лъала цо тӀалалъул 25 гьабуна. Цо гъорлъуги кинал гьабулел бицха МухӀаммадица. Цо 10 цӀай нилъеца гьабизе. Гьанже мисалалъе, нилъер посуда тараги вукӀине кколаха гъолъие данде ккара тӀадагьа цо чияс хӀалтӀизабун бажавне, гьебмехалъ, гьанже гъоб наги вукӀине кколаха. Мисалалъе, ихдал, определённый гъоб гьацӀуде жо гьечӀого, нилъеца отдельно хӀадури ккола 10 тӀала, 15-абилеб маялъ лъагӀаниги, гьанже чанго направление, лъабго-ункъо батӀияб направление, цо общий киназе гьоркьохъе хисалабха, гъол 15-абилеб май моцӀалъ лъагӀан гьагъал жал нилъеца хьихьизе ккола гъолха. Например, куракал тӀехь кӀицӀони ккун бажавуна нилъер гьаниб Дагъистанале, гъой кӀиябго нухалъ куракал тӀехьалде рачине ккола. Гъоласа хадуб цоги батӀи-батӀияб жо буго, хӀамил цӀакъилан гъо буго тӀехьале, гъодина хъагӀиде наги кквезе ккола, гьагъаб 15-абилеб, 20-абилеб маялде щвегӀан, гьагъал тӀолби къохъен гьагъаб 10 тӀала биччазе бугоха развитиялде. Гьанже гъоласа хадуб нилъер погодаги лъикӀ лъугьуна, лъикӀаб маткай рахъи ресги вукӀуна, бокьила ккара чияс гъобго тӀала гьайзе гьула цо тӀалала стартерги, воспиталкаги гъобго 10 тӀалалги гьайзе гьула. Гьанже цӀунуги ахала, мисалалъе, щуго тӀалалсан гьайзе гьула гъол цо-цо рамкалъунха. Мисалалъе, бугонани медовый, перговый рамкалъела, расплодалъул рамкалъела, гьанже гьалеха семирамочник гьаб гьоркьоса къотӀун буго, медовый, перговый рамкалъела гьечӀонани бачӀинехъенго ващиналъела. Гьанже тӀалалъуги раккун нилъеца цо рамка расплодалъулги налъулги, хадуги ващиналъела, эдинго гьамухъалаги общий цо рамка тӀадеги кӀутӀила. Через день, ялъунани маткай къватӀиса рачӀинавел ругонани, матка кьелаха гьечӀонани, гъол нилъецаго рахъулел ругел гъол маткадасанце къватӀи бачӀараб матка кьезе гьула, ялъунани кӀиго-лъабго къо на выход бугеб маточникал лъезе гьула. Гъодинав гъоб рикьилаха гъол цо-цо рамкаги кӀиго ващина бугонани, запасала бугони, медовый, перговый лъун кьелаха. Гьанже гъодида жоялъе тӀасанце кормить гьайзе рукӀине, гьадинан гьабги бугоха, тӀалалъуй жани раккичӀого, жо гьайчӀого, гьадин тӀасанцего кормить гьайзе гьула хӀисалаха. Гъобо, гьанже нусгоги, кӀинусгоги тӀалавги ахал гьаб жо жаниги раккизе, гьаб жоги хӀалтӀизайзе, гъоб пакетовствола захӀмалъула, мугъги унтула, гьелъ бигьа къагӀида батана ха гьаб, гьал пробка рацулаха гьалги рортлъун, бокьанани шиша, бокьанани тӀа ведрока лъун тӀасанцего кормить гьавулеб хӀисалаха. Гьанже развиваться гьолаха гьани гьабги цӀола, гьаб перегородка бахъизе гьула, бокьанеккан гъоласа хадуб матка бичизе гьула, гьаб биччала гьаб цоцаде. Хадуб уже июнь моцӀалъ гьаб тӀала нормально хӀисала уже начале июля цӀола. Хадуги гъодинго бикьизе бегьулаха гьанже. Но гьаб хӀалтӀизе ккелаха. Но дица дир гьечӀо гьадин система. Дир буго пятирамочник. Ну и плюс пятирамочника руго, гьаб цояб рахъалаги, гьаб цояб рахъалдаги пеноплексалъул перегородка лъезе бакӀ буго. То есть десятирамочник пополам бачӀараб? Да, десятирамочник пополам бачӀараб. Ну, дида гьедин горго хӀалтӀизабун бажаринчӀо, короче, вообще Дагъистаналда, потому что скудный медосборалги рукӀиналъ, цо бакӀалда, цо бакӀалде рачун, или гьаниса доре рачун, дораса гьанире рачун, пакетал гьарун, это гьеб жо невозможно. Гьелла. Гьаб кӀиде бикьун, гьаб алъул цо-цо отношение бугищ бичӀчӀизе кӀвечӀо жо. Гьаб кӀиго жо, чан хьихь. Или просто удобно буго кӀиго цадахъ хьихьизе или? Не, ну, МухӀаммадица бицана гуро, гьаб рахъаласа матка бичани, гьаб рахъаласа сайид гьабизе абулеб. Вариант. И ихдали замана бугониги, гьаб маткалъги сият гьавлев вукӀуна дур, гьаб маткалъги сият гьавлев вукӀуна. Микроклимат создать гьабизе кигӀан букӀунищ гъозие? Риида заманалда, если 8 градусов температура наружный бугунани, никакого отношения это не имеет. Гъо пятирамочный кертасаги гьабулищ пакетинги? Я. Давай дицаго гьабулеб куц бицину цо, цин. Дица определённый ящикал рукӀуна, который исана соналда рихьи, рекорд бихьизабураха, рекордисты называется, пасекалаз. Гьел ящикаби выбирать гьабун рукӀуна осенью уже. Гьел жа хӀадур гьабунги рукӀуна к весне. Именно гьугъу рекордистазул гьабул дица пакетал. Гъол разгонять гьавул дица ихдал, да невозможно, короче. Рекордистал гъол ихизе чӀукӀине кколев цо бакӀаризе. Дун вуго пакетоводство хӀалтӀулев чи. А медовое направление это чуть батӀияб буго. Поэтому дица вуго рекордистал, дир исана рекордал рихьизару гьугъул ящикал и гьугъул семьяби разгонять да невозможного. Гьебмехалъ разгонять гьавун, короче, гъол, ну, разгонять гьавун вачӀун гъол, уже к рою хӀадура заман букӀун гъол. Ну, там плюс-минус, да, гьажвалъул результат балайз кколаро, батал, мелочный шаблон пчеловодства бугеб жо гьечӀо. Нилъерго рес рекъалда бокьахъе гьайзе гьел жо гъол. Но заманалда. Гьанже дица гьугъу разгонять гьавун гьугъул, короче, гьугъуаса босул цо рам расходалъ. Перговый рами оттуда дица гьаниб жаниб лъоларо. Перговый рам ун цоги ящикалда жаниб. Щай дица гъол толаре, ну, я стараюсь гьал рамкал, пакетал очень стерильный гьаризе. Стерильный абураб щиб буго? Только ворсина и больше ничего. Мало ли, всякие инфекции букӀине, бокьараб букӀине гьужо. Это пока иммунитет цӀикӀкӀун буго гӀанзаналъ, она выявить гьабуларо. Гьелъ дица только ворсина и это инвертированный сироп. Никакой медовый ситаги кьоларо дица. Цо рамкала босарагъа, цо рамка гьанисан, цо рамка гьанисан, кӀиго ворсинаялъул гьоркьо гъобги лъола. Во. Гьебмехалъ цо ворсина гьаб цо рахъал, цо ворсина гьаб цо рахъала бакьулъ. Это расплодная рамка, просто обсиженный пчелой. ЦӀакъ обсиженный тоже босуларо дица. Средне легка, короче. И сразу лъаб 3 килограмма это инвертированного сиропа. Не сироп. И обязательно инвертированный сироп даю. Основной гьабул дица мёдалда. А матка кин кьолеб? Босарабищ, бугищ? Маткаби рахъул дицаго, маткаби рахъалъу, это очень кӀудияб жо лъун гьани, гӀемер бицине ккелеб. Ну, если вопросал ругони, жаваб. Имеется в виду, маточник биччараб, да, в роевой состоянии два ящика, маточник кьезе бегьулареб, а то. Но дица, это, гъоб разгонять, гъоб пчелиный семья гъоб гьабураб мехалъ, просто по ходу биччалечӀо ва бицинел. Гъоб пчелиный семья разгонять гъоб гьабураб мехалъ, именно эта пчелиный семья букӀун дир воспитатель. И она же стартер иногда, иногда весной, весной я обязательно иду я стартом, а чуть къватӀи цо хинлъи бачӀараго, уже обязательно гьабуларо дица старт. Гъобго семья бица гьарула гъоб, короче. Гъобго семьяца гъоб стартги гъоб щиб гьабураб мехалъ, воспиталкаги гъоб гьабураб мехалъ, гъоб на выходе уже маточник у меня готовый есть, Именно на маточниказда гьабула дица. Щай гъоб на маточниказда гьабулин, расскажу я. Именно эта матка, которая вышла именно с семьи, и плюс это на рамке, который именно эта пчела его воспитать, и плюс эта матка с этим пчелой очень балансированно работает. Не тот матка, который нилъеца после гьавра. Да, гъобги хӀалтӀула, хӀалтӀуларил абулар дица. Но балансированно, цадахъ рекъон хӀалтӀуларо. Гьанже гъоб лъабго лъеларищха? Кьуна сиропги, ну, обязательно гьаниги гьаб цоял литок гьанихун, гьаб цоял литок обязательно гьаб цоял хас бичес ккола. Ну, вот дир опыталда, дир моих этих знаниям, которые диде бихьараб жоги буго, если гьабдин рикьарал ящиказул кколеб буго жо. Вдруг эта семья, гьаб матка чуть быстрее анани плодалде, если у него феромон тоже чуть къувата чуть если сильнее будет, автоматически часть этого пчела уходит сюда. Но это не трагедия, буго жо гьечӀо. Гьабги плодал ун бачӀараб мехалъ, чуть разгонять гьабун хаду, это все пакетал уравнивать гьаризе ккола. Хотя кӀиго нухалъ гӀаги за сезон уравнивать гьабулеб гьечӀонани, к весне абсолютно пакетал ричизе пакетал рукӀуна. РукӀуна там, цояб къуватаб букӀуна, цояб слабый букӀуна. Но дица, дие бокьун букӀана уже ещё один, Къасимица чуть это ракӀалде щвезавуна, но это второй степень, который дица гьабулеб жо. Гьалги гьарул дица. Ну, обязательно, который, вот, основной Дагъистаналда, наверное, ну, чанги чагӀацаги гьарулел, ну, большинство гьарулел гьечӀо. Дица, например, вот здесь, она набирать гьабун, хотя хоть кӀиго корпусал букӀинарищ пчела, магазинный. Обязательно дица гьоцӀо магазиналда гур бакӀаруларо. Эти радановский качать гьаруларо дица. А это цо корпус, кӀиго корпус. Ну, наверное, Дагъистаналда гьаниб тӀадлъиялда после 15 больше медосбор букӀунетлъаро, гьаниб дагьаб осенний гъоб жо букӀунетлъаро, чебрес тӀокӀаб жо букӀунетлъаро гьаниб. Гьугъу качать гьабун бахъараго, на высушка рекьол дица гъоб кӀиябго магазин. Гьугъуб кӀиябго магазин высушка рекьун хаду, ну, дир рес рекъелда через сутки гьугъуб тӀад батарал кинабго наги, гьугъуб кӀиябго корпусги дица нахъе босун. Нахъе босун цоги якӀалде рачун, цоги точокалде. И через сутки матка клеткалги кьун. Щай ва гъодин гьавулени? Гьугъуб тӀад бачӀарщинаб пчела практически дир осенью и так холищ буго. ГӀададе гъоб натечӀого гъвазани висет гьун, гьел дица гьугъудин гьаруло пакет. Мадугьалас най букӀун. Мадугьалас букӀун вачӀа кьелазе. Хизри, белис цо суал. Гьевла. Нижеда лъала мун, дида лъала мун лъикӀав матководги, лъикӀав пакеталги маткаби рукӀулъул. Дида лъала дур а классул маткаби рукӀулъул. Дур кида рукӀулел пакетал? Цо суал. КӀиабилеб суал. Дагъистаналда бичизе пакет букӀунищ дир, дур? Лъабабилеб суал. Дагъистаналда нилъер наихабазул ричизе маткаби рукӀунищ дур? Къокъаб бицен бокьа. Под моим руководством, под моим контролем. А по поводу твой вопрос, кида дица пакетал кьолин, дица пакетал кьолин 15 апреля. Но их не будет в этом году. В этом году их не будет. На следующем году, пожалуйста. Матки. Матки будет. Первая партия я отправляю 7 мая. Плюс-минус, плюс-минус. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги.